Gadis ini menyelamatkan burung nuri yang lemah tergeletak di jalan. Setelah diperiksa, ternyata bulunya di satu sisi hangus sepenuhnya karena api. Dengan senang hati gadis ini merawat burung nuri ini agar kembali pulih seperti semula. Setelah berapa minggu kemudian dia kembali pulih dan bermain kembali. Suatu hari dia terbang keluar untuk bermain. Dan lihat dia membawa temannya seolah memberitahu dia telah menemukan Dewi yang baik hati.